Tapi kalau urang pambingik, dak bisa. Ya kan? Ah, iko yang kadang mambuek jarak. Mancaliak tetangga iduiknyo lebih maju, lebih sukses, lah, dak nyaman. Ya, urang pambingik dak bisa mancaliak urang tagak tali. Pambingik ko dak bisa mancaliak urang jatuah asok. Biaso lai rajin manyapo. Pagi baru bangik ado sapeda motor tetangga tu, nyo sapo tu, kama tu? Karajo. Pulang dari karajo, nyo sapo juo. Itu maso-maso samo-samo parasaian. Tapi pas tetangga ko lah hebat, dak ado sapo ko lah. Jauah sapo. Malah nan ado tu kan korden sabalah suok ko, atu nan acok rusak daripado korden sabalah kida di rumah. Baa tu, nyo acok mancigok tetangga sabalah. Ha, nan sukses ko kan sabalah suok. Ha, jadi korden sabalah suok di rumah ko acok rusak. Inyo dak manyapo tetangga ko lah. Gilo ka mancigok.